Хакас тілінің чылына чарыдып, Топановтың адынаң Хакас драма театры кӧрігҷілерге пос тілінең нинҷе-нинҷе ойын турғыс саларға пӧгінче. Пастағы чайаачы тоғыс Илья Топоевтің «Сабирнең Сабира» тіп пьесазы хоостыра тимнелче. Пу тусха республиканың театрлары ла драматургтың 16 тоғызын сценада турғыс салғаннар. Ідӧк ааллардағы чайаачы ӧмелерге тимнелген пьесалар парлар. «Сабирнең Сабира» 10 чыл мының алнындох пазылған, аның тузы ам на читі. Анда посты, амғы чуртаста постың чолын табарға. Пістің кӧбізі хайдағ хыйал, пістің чииттер хайди постарының чолын таап полбинчалар. Мин пілчем, что минің пірее тігі таныстар, школа тоосчыларның сурапча, Бабичтең сурапча, а мин хайда парим тіп, олардаң сурапчалар. Наа чайаачы тоғыс режиссёр Саяна Ултургашеваның устаанынаң тимнелче. Аның ӱзігінең кӧрігҷілер октябрь айда «Вдохновение» фестивальда танызып алғаннар. Артистернің паза режиссёрның узы пӧзік паалалған. Пу спектакльда араласчалар чиит артисттер. Пістің кӧрігҷілер оларның сіліг ӱннерінең чахсы таныстар. «Отыры», «Хысхы саңнары» марығларны чайаачыларынаң ӧңнендіргеннер Юлия Тинникова, Дарья Тачеева, Георгий Таскараков. Пу ойында сарын кӧглернең чазал парған, че ӧӧні матырларның омазын толдырчатханы. Чииттер матлама ойнапчалар. Кӱлкістіг ойында чуртастың аймах ағырсымнығ сурығлары кӧдірілче, хакас чонның оңдайы даа чахсы кӧзіділ парған. 10 азыра чыл мының алнындох пазылған пьесаны амғы тусха килістіре ит салар пӧгіннең режиссёрның авторға илееде тоғынарға киліскен. Илья Прокопьевичтең хада тоғазып алып, чоохтасхабыс, анаң мин ағаа хайдағ минің чахығлар полған, ол чахығларны чоохтап пиргем. Анаң наа чыл алдында піс анаң хада тоғасхабыс, ол аны алыстыр салған. Анаң алыстырып, наа чыл соонаң піс аны тоғынып пастаабыс. Анда даа ідӧк хайдағ-да нимелер кӧп кирілген хоза, репетиция аразында хайдағ-да сӧстер тӧреп парчатхан. Анаң ара хайди-да пу чуртасха чағын иди аны иткебіс. Режиссёрларға тее мин чағыстаң ниме итпин, хада піди полыс турза, тіпчем, хада ниме турза, мин дее театр нимелерін тың на чахсы пілбинчем, законнарын, пьесаларның, мин дее драматург, ӱнетін андағ ниме тооспаам, анаң ара оларға алғызым читірчем. «Сабирнең Сабира» тіп наа ойынны кӧрігҷілер паалап поларлар 16 февральда. Ол турғызылар Кадышевтің адынаң культура кінінде кічіг залда 17 часта.